warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat budaya di mana-mana Anda berada. Terima kasih Anda kembali bersama kami di spesial program di hari Senin malam ini, yaitu tentang Petatah Petitih Alam Minangkabau, ya. Artinya dalam acara Petatah Petitih Alam Minangkabau. Dan untuk minggu ini, ya, alhamdulillah kita masih bisa bersama salah seorang, ya, katakanlah praktisi adat budaya Minangkabau, sekaligus pemangku adat Minangkabau. Beliau adalah Mak Katik yang tidak asing lagi bagi kita tentunya. Dan alhamdulillah beliau bisa hadir bersama kita di acara Petatah Petitih Alam Minangkabau ini. Dan sahabat budaya, kami informasikan kembali bahwa acara kito ko, lupo ambo, Mak. Acara kito ko di sampiang bisa didanga melalui 92,4 megahertz, ya. Dunsanak bisa pulo bagabuang di acara ko melalui 0751812414 atau 08116609240, ya. Dan dunsanak bisa pulo manonton dialog kami ko melalui channel YouTube Pro 4 RRI Padang dan bisa pulo melalui rri.co.id, ya. Malah dunsanak, malam kini kito akan malanjuikkan pambicaraan kito di minggu nan lampau basamo Mak Katik, yaitu satantang kato pusako. Nah, patang ko baliau manjalehkan sacaro umum sajo baru, dan masuak saketek ka contoh kato pusako. Nah, malam kini kito kubak bana, ya, kito surah bana salah satu kato pusako tu, dan beko bisa kito kambangkan basamo, ya, kemudian, ya, dunsanak bisa pulo gabuang batanyo ka baliau, jikok ado nan agak ragu ataupun juo alun mangarati tentang kato pusako nan ka dibukak ko. Iyolah, kami sapo dulu Mak Katik di sambuangan Zoom kami basamo baliau. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, Mak. Tarimo kasih banyak sakali lai, Mak, masih bisa, Mak, hadir basamo kami, Pro 4. Lai baa modonyo tu. Baa, Mak? Cek sound-nyo lai barasiah suaro Mak ditarimo? Lai, Mak. Kini lah barasiah. Barasiah, Mak. Iyo. Jadilah, Mak, malam kini sarupo nan ambo sampaikan tadi, Mak, kito malanjuikkan pambahasan kito tantang kato pusako, ya, Mak, ya. Iya. Kalau ndak salah, patang ko lah Mak tarang juo pandahuluannyo, bahaso kato pusako tu kato nan tarimo dari niniak moyang dan biasonyo dipacik di pangulu, ya, Mak, ya. Iya, kurang sangenek patang tu mah. Kurang sangenek tambah lai, Mak, ya. Iya. Jadilah, Mak, sabalun kito cubo manyurah, mangubak kato-kato pusako nan ado untuk malam kini, mungkin ado satu kato pusako yang akan kito bahas. Sabalunnyo mungkin bisa awak japuik baliak keterangan nan minggu nan kapatang dak, Mak, ya, untuk manyambuangnyo, Mak. Silakan, Mak. Iya, kalau ado dunsanak beko nan taragak mausulkan atau mambantah, itu bisa-bisa sajo. Kito tarimo, tapi bukan untuk kalah manang, ya. Iya, betul, betul. Mancari nilai hakikat adat. Mancari nilai hakikat adat. Nan Amak tarimo kato pusako itu dari guru, warih, tutua dari guru, Ya. Seluruhnyo bersumber kapado bisa dicaliak jo alam takambang jadi guru. Tu dulu. Bisa diponten kato pusako tu jo alam takambang jadi guru. Babarapo contoh ndak awak urai kini, awak sabuik se. Ya. Ka mudiak saantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang. Oke, Mak. Tatukiak jajak mandaki, tasindorong jajak manurun. Tu kan alam takambang jadi guru tu. Memang kenyataannyo bantuak itu. Iyo, batua. Barakik ka ulu, baranang ka tapian. Itu, jadi, umpamonyo ciek lai mandi di baruah-baruah, manyauak di ilia-ilia. Iya. Itu kan alamnyo bantuak itu nan terjadi itu. Batua, batua. Jadi, batua. Lahirnyo kato pusako itu berdasarkan alam takambang jadi guru, mungkin sajo lebih banyak dilahirkan oleh adaik sabatang panjang. Bukan adaik salingka nagari. Sabab kalau salingka nagari, kapatang lah awak japuik sangenek. Kato salah seorang profesor, Octavianus di Unand, dinyo namonyo Ranggeh Anyuik. Di dalam bahaso Minang, dalam tulisan basobok Ransang Anyuik. Ya, itu ya, ya. Cuma uraiannyo baru kurang sangenek lo. Dinyo, kalau sipaik anak mudo lah bantuak itu tu, itu urang ndak pangadok, indak bapikiran, indak sagalo macam. Iduik indak bajaleh-jalehan. Itu analisa beliau. Nan amak dapekan beda gitu. Kalau bantuak Ransang Anyuik tu anak mudo pai baguru, di ma guru nan pandai nyo turuik, di ma guru nan pandai nyo tamui, itu bara banyak ilmunyo. Iya, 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 betul. Karano kato pusako nan manjalehannyo baliak, kalau nak cadiak pai baraja, nak tahu kuaik batanyo, nak pandai pai baguru. Jadi itulah kiro-kiro sabagai gambaran, kato pusako tu lebih banyak, hampir 100% menurut amak malah, itu dilahirkan oleh, dicontohkan kepada alam takambang jadi guru. Baitu juo nan ka awak bahas tadi, saciok bak anak ayam. Saciok bak anak ayam. Sadanciang bak basi. Kalau iko ko awak urai, amak maujinyo jo manatehan ayam di Songkok. Ari nan ka-21 lahianyo duo, pacahnyo. Ari nan ka-22 lahia lo duo, pacahnyo. Ari nan ka-23 manateh lo tigo, pacahnyo. Ari nan ka-24 manateh ciek, pacah lo nyo. Kalau ari nan kalimo kok lahia juo, itu songkoknyo agak lubuak, talambek mangaluan anak di si induak tadi. Ikolah nan disabuik urang malakok ka dalam nagari atau ka dalam sakaum, gitu. Oh. Artinyo apo? Itu talua ayam baru batalua nan ditompang dek ayam gadih pai batalua, hanyo nompang di talua ayam urang. Oh. Ayam gadih batalua kan ranyah tu. Iya, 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 iya. Nah, itu nan awak analogikan kapado alam takambang jadi guru. Contohnyo pun alam takambang jadi guru. Artinyo apo? Nan lahia tanggal ari nan partamo itu adolah mandeh awak umpamonyo. Nan lahia bisuaknyo awak diri mamak kini ko ah. Nan lahia sasudah itu kamanakan mamak. Iya. Nan lahia sasudah itu cucu. Itulah nan dianalogikan baiak dari dalam kaum, baiak dalam nagari, dalam suku, dalam korong, saciok bak anak ayam. Nan manciok tu anak ayam, bukan ayam. Iya, iya. Kalau lah ayam, nyo ndak manciok lai-lai. Nyo lah pasti bakotaik. Jadi pacah antaro kito jo bundo kanduang, seperti yang kito rasokan hari ini tu. Itu di tahun 68, di tahun 78 lah diskusi jo kami di PKP tu. Pusat Kesenian Padang yang kini Taman Budaya tu, lah ado jo perbantahan-perbantahan ketika itu, lah dibuek jo analogi-analoginyo, tapi tetap sajo para senior-senior amak tu manulihnyo jo saciok bak ayam. Akhirnyo, taganggamlah awak. Seluruh guru rasonyo di Sumatera Barat, katakanlah Minangkabau, ya, Sumatera Barat hari ini, itu masih mamakai saciok bak ayam. Buliah ditanyo di kampuangnyo, ado tigo nagari yang mauji. Kalau di siko anak ayam, kalau ayam lah manciok, mancioknyo atau lah bakotaik, atau lah batuka suaronyo. Iya, iya. Asal banamo ayam tu lah bisa digoreng tu, Mak Katik. Alah bisa disinggang kalau lah ayam namonyo, nan manciok tu anak ayamnyo. Itulah berdasarkan dari alam takambang jadi guru. Itu sajak dari sakaum. Awak saparuik, awak baradiak kakak sakanduang. Satu suara jo suara lembut, antaro laki-laki jo padusi, bantuak kelahiran nan tadi, nan lahia ari nan ka-21 jo nan ka-24 kan batingkai kelahirannyo tu. Iyo, batua. Itu masih satu suaranyo. Tamasuak jo urang-urang malakok. Talua ayam nan lahia ka-25 tu kan nan ditompang induak ayam gadih batalua kakian. Mako sampai manatehnyo. Iyo, iyo. Nyo harus ciek suaronyo di dalam kaum, karano nyo sipaiknyo adolah di bawah payuang di lingkuang cupak. Hanyo di bawah payuang Datuak Majo Indo, di lingkuang cupak Datuak Majo Indo. Itu satu contohnyo, awak sabuik gala urang. Iya, iya, iya. Atau di bawah payuang Angku Bara Banso, di lingkuang cupak Angku Bara Banso. Itulah posisi nan harus nyo ambiak di dalam kaum. Tidak banyak realita hari ini, baa Mak Katik. Kalau realita hari ini lebih parah lai. Baa parahnyo, malah ado urang nan mambuang dunsanak induaknyo dalam sabanta ko nah, Mak, tarimbo ranji ciek. Karano nyo ingin mandapekkan tanah, Amak ndak sabuik urangnyo doh, ah. Iyolah, Mak, batua, Mak. Kasus, ah? Batua, batua, Mak. Iyo, batua, Mak. Iyo. Disabuik urangnyo ndak rancak. Sabanta ko wana tibo WA ka Amak, mamparagoan ranji jo surat kesepakatan kaum dari salah seorang konon bagala datuak. Pernyataan kaumnyo, bahaso tanah nan itu ndak ado hak urang lain, hanyo nan punyo gitu. Hanyo aliah ranji ko manuruik kamauannyo sajo. Iya. Kalau awak caliak ranji gadangnyo, ndak itu doh urangnyo. Jadi itulah urang kini sebahagian, bukan banyak ya, tapi ado nampak dek Amak. Nyo maambiak gala datuak tu, hanyo ingin mandapekkan sesuatu, lai bara nyo dapek tanah atau lai bara nyo dapek pitih, untuak sagalo sesuatu nan nyo emban tugas tu. Itu nan nampak dek Amak kalau mambaco ranji nan sabanta ko. Awak ndak baco daerahnyo ke doh, ah. Batua, Mak. Malu awak. Iyolah. Ndak buliah doh, Mak. Beko namo baik beko jadinyo. Kini, Mak, awak caliak dulu, Mak, makna dari itu sabalum beko ambo kadoe ka mau buka, masuak ka esensi nan kato pusako tadi, Mak. Cuman maknanyo dulu. Kan tu barupo kato kiasan tu nak, Mak. Nah, kini a maknanyo tu, Mak? Bahwa sakato dalam kaum. Sabananyo manjalehan kato pusako ka kan jo kato pusako. Iyo, silakan, Mak. Ya, silakan, Mak, tarik, Mak. Nan rajo kato mupakaik, nan bana kato saiyo. Sebuah kato sepakaik awak di dalam kaum, itulah rajo awak, harus awak masuak ka belanggu namonyo. Di belanggu tu, awak turuik ka bawah. Mangko banamo nagari tu, panagari tu kan itu bana tu. Bana namo lain dari Al-Haq, Tuhan nan bana tu di ateh awak kan Tuhan Allah ciek kannyo. Iyo, batua. Gari itu adalah belanggu dalam bahaso Sanskrit. Jadi, awak kalau tingga di nagari, tingga di jorong, tingga di kecamatan, harus patuah kapado aturan-aturan nagari, harus masuak kapado aturan-aturan nagari nan dibuek manuruik adaik sabatang panjang atau disusun dek niniak mamak yang manjadi adaik salingka nagari. Itu mangko banagari. Itu takah itu bueknyo sapakaik tadi tu, saciok bak anak ayam tadi tu. Kalau awak lah masuak kapado belanggu nan kito buek basamo dek niniak mamak, yo awak harus satu suara. Begitu juo sabaliaknyo, awak satu suara lo kalau jo suaro kareh. Umpamonyo sadanciang bak basi. Ado juo urang mambantah jamak bahwa sadanciang bak basi tu nan tapeknyo sadanciang bak basi batokok, Mak. Jadi, Amak indak lo maindakan, indak lo manulak, mayuan lalu, lalu bisa lai kecek awak. Tantu awak ponten dulu, jo alam takambang jadi gurunyo. Iya, iya, iya. Alam takambang jadi gurunyo. Pai awak ka apa basi. Kan nampak landasan di sinan tu. Kalau ndak ditokok landasan basi urang maapa tu kan ndak babunyinyo tu. Kan ditokok mangkonyo babunyi. Iya, iya. Oh, iya. Jadi batua, batua bahwa sadanciang bak basi batokok. Tapi awak bahas sabaliaknyo, kalau kaji urang sampai ka Adam jo Hawa, itu dinyo sadanciang bak basi sajo. Sabab satiok kito individu di dalam kajian tauhid, itu adalah punyo basi kursani di diri awak. Ah, itu panjang uraiannyo kateh. Iya, iya, iya. 35 tahun Limbago Adam iduik, tapi indak manggarik. Ah, sudah tu, datanglah Jibrail ka malapor ka Tuhan bahwa alun jo tagak Adam deh doh. Ah, bitulah, baolah basi kursani ko, kecek Tuhan. Nyo baolah dek Jibrail. Nyo sisian di tulang pungguang di pangka kuduak Adam, tibo di palapasannyo, balabiah. Nyo sisian di bahu suok, tabuak ka bahu kida, nyo balabiah jo. Nyo sisian di tangan nan sabalah suok saruweh. Itulah nyo nan basi kursani tu. Dan anyo akan mandanciang kalau ado bala nan ka tibo, atau nan elok tibo nyo mandanciang juo. Nyo akan salalu mandanciang, umpamonyo dalam langkah nan tujuah, awak turun janjang, tu mandanciang nyo di langkah kalimo. Nging, manangiang nyo tu, mambaleh ka suok, ka talingo suoknyo. Ah, sabaiknyo awak ka rumah dulu, kok a lo beko nan ka tarjadi tu. Artinyo apo? Lah ditagah dek zat Allah Ta'ala tu untuak pai mangaja, awak pai tu. Iya, iya, iya. Baranti awak dulu. Beko baru diulang malangkah sakali lai. Itulah bahagian tambahan dari manjalanan suruah mantian tagah. Tidak hanya manjalanan suruah tu, salat itu pakaian iduik namonyo tu, samo jo pakaian iduik tu. Kalau kito mangaku batunala, yo paralu salat, paralu basadakah kalau balabiah, paralu naiak haji kalau mampu, sagalo macam itu harus awak lakukan. Itu yang ditimpakan ke Rasulullah kan. Awak harus taat kepada wa atiullah wa atiur rasul uli amri minkum tu. Kalau salah adaik ka Tuhan Allah, salah adaik ka Nabi, ka awak kan ka narako tantangannyo. Iya, betul. Maknyo dalam Al-Quran kan ditafsirkan adab kan. Salah adab ka Tuhan. Kan itu sajo bedanyo tu nyo. Iya, tapi kalau ndak dipakai adaik ka Tuhan Allah, ndak dipakai adaik ka Nabi, tu kan narako awak leh tu. Jadi, sapakaik dalam nagari. Kato sapakaik, ciek suaro dalam jorong. Itu mangko ado dibatuakan dek kato pusako yang lain. Tagak suku bapaga suku, tagak jorong bapaga jorong, tagak nagari bapaga nagari, tagak kaum dipaga kaum. Jadi, baa tu namonyo, yo, pasti awak manyingguang-nyingguang sangenek ka kato-kato pusako nan lain. Iyo, ndak baa doh, Mak. Beko nan lain tu beko bahas lo, mudah-mudahan di kesempatan lain. Nah, kini kan ini panguek neko nak, Mak. Ah, iyo, Mak. Iyo, iyo. Jadi kito harus satu suara. Umpamonyo, baa mangko jo suara. Kalau urang batanyo ka urang padusi atau ka nenek awak, "Sawah di Kelok sia punyo tu, Mak?" "Kami punyo, Mah, dalam suku Tanjuang." Tu kan lunak suaro tu. Batanyo urang ka pangulu, "Angku bara banso, sawah di Kelok sia punyo, Angku?" "Kami punyo, Mah, dalam suku Tanjuang, di bawah payuang Angku bara banso." Itu saciok bak anak ayam tadi. Nan sadanciang bak basinyo, "Mak, sawah nan di Kelok sia punyo tu, Mak?" "Ah, tu lah ganjia lah panganang." Iyo lah jaleh diang nan sonanyo. Atau baa kok itu lo nan tanyoan? Iyo. Sampai manggagang pangka talingo urang mandanga andaknyo. Ah, tu nan sadanciang bak basi tu. Cubolah pai awak ka Apa Basi, danga landasan tu batokok. Ko manangiang-nangiang talingo dinyo tu. Iya, iya. Atakah itu lu urang mandanga suaro andaknyo? A kok tibo ka nan bujang batanyo, "Sawah di Kelok sia punyo tu, Jang?" "Alah, mancirik-cirik karajo ang, dak iko doh, ko lah kami punyo, ka pangku lo leh." Ah, tu ah. Baa kok itu nan tanyo lah taragak ang. Jadi banyak hal gitu, nan sadanciang bak basi batokok atau sadanciang bak basi, atau saciok bak anak ayam itu, awak larikan ka semuonyo persoalan dalam nagari, ndak terpilih. Di kantua kan saciok bak anak ayam je. Iya, betul. Ah, kato si bos kan takah itu kato komandan. Iya, iya, iya. Kalau balain ciek-ciek, itu pasti urang nan balain ko tapi pado masonyo ko tapisah atau ndak dapek karajo lai tu. Iya, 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 iya. Iya. Ha. Kalau di DPR itu juo awalnyo. Saciok bak anak ayam juo. Iya, iya. Untuak mancari saciok bak anak ayam tadi, barunyo ado kato pusako nan lain, "Pancalang biduak rang tiku, balayia sambia manilungkuik." Basilang kayu dalam tungku, baitu api mangko iduik. Iya, iya, iya. Jadi dinyo bantahan dan sanggahan sagalo macam itu sangat penting untuk mencapai nilai pekerjaan nan sadang diusulkan gubernur atau nan alun diusulkan gubernur. Atau undang-undang nan kanyo buek, kan bitu? Ha, jadi, dari samonyo lapisan, awak di balai, awak mambau lado, lado lah agak ndak lo elok bana lai. Bara sakilo ko, Tuan? 60, kecek awak. Ado sumbang kato di sinan sakali. Atau samo patuih tu bana. Iya, iya. Iya, iya, iya. Ha, tu sonsang lo dek awak manjaweknyo. Tu nan sadang ciang awak basi. Kalau ndak ka tabali lah, ado urang mangaluang apo ko. Tu kan sadang ciang awak basi tadi. Jadi, ciek dapek sumbang kato, ciek dapek sadang ciang awak basi batokok tu. Baitu ya. Ah, iyolah, Mak. Jadi, nampaknyo dari duo, tibo yo, duo bagian tu nak, Mak. Nah, sabagian Duo barih lah. Duo barih, ya. Istilah duo barih. Ah, ya, duo barih. Ya, duo bait. Nan ciek saciok bak anak ayam. Ah, itu ibarat kato Mak tadi penjelasannya adalah satu kato, kan gitu. Iya. Satu kato dalam nagari, satu kato di rumah tanggo, satu kato mungkin bisa dibawa ka sinan, Mak, ya. Pokoknyo dalam Satu kato dalam partai. Dalam istilah urang nan sakalompok ko satu kato, Mak, ya. Satu kato. Iya. Nah, tibo di sadang ciang bak basi, nampaknyo sanggahan jadi, baa tu, Mak, babeda tu, Mak? Ya, karano kan posisi nan duo-duo itu kan ado dalam nagari. Jadi, santa, Mak, mamotong, Mak. Santa, Mak. Jadi, sadang ciang bak basi ko, bukan panguek saciok bak anak ayam, artinyo tetap jo bak satu suaro nak itu lah, Mak, ya. Oh, nyo tetap mampakuek tu, mangkonyo kaduo-duonyo ado kan. Kalau batanyo sawah di kelok, urang sarupo analogi nan awak contohan tadi. Iya, iya, iya. Mako lah itu lo nang tanyoan, lah ka sasuai sarawa den diang, tantu itu kan sudahnyo. Iya, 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 iya. Kan mampakuek saciok bak anak ayam tu. Oh, aratinyo kesepakatan nan lah dibuek jo saciok nak bak anak ayam ko, dipakuek lai jo sadang ciang bak basi ko, Mak, ya? Kalau tumbuah sanggahan atau bantahan atau pertanyaan yang kurang mengenakkan, kan itu? Iyo, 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 baitu, Mak, yo. Jadi bukan, ambo sangko sadang ciang basi ko, apo lo, atu, Ciek kelompok lo. Iyo, istilahnyo awak seluruh masyarakat tu, bak basi tu lo sadang ciangnyo ndak babeda irama doh, ciek irama nyo kan gitu. Iya, iya. Ambo sangko ka situ, Mak. Sacaro fisik iramanyo memang samo. Tapi kalau nan tagok nan disanggah urang, nan dibantah urang, atau awaknyo kecek ni urang, nan labiah banyak tu kan lantak supadan tu. Kalau lantak supadan dialiah urang, tantu awak sadang ciang bak basi batokok tadi lai. Oh, gitu. Tu kareh lo suaro awak lai. Iyo, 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 iyo. Kan kaken larinyo tu. Iyolah. Nah, kemudian yang menariknyo, Mak, bak kecek Mak tadi nak, Mak. Ko, kato sako tu kan, apo istilahnyo, pontennyo ka alam takambang di guru, ya, Mak, ya? Manilainyo. Iya. Aponyo, matesnyo. Lahirnyo. Ya, lahirnyo. Nah, kini ko, Mak, kan, tadi menarik tu. Manga kok saciok? Manga ndak, umpamonyo ka ayam gadang lai ko, manga ka anak ayam gitu lah. Manga kok ndak ka ayam nan lah gadang, namo tu sakotek, namo tu, atau Tapi kan nyo lah duo suaronyo. Antaro jantan batino kan beda suaronyo. Oh, baitu. Ya, ya. Awak kalau dapek di dalam kaum, laki-laki padusi, iya, kan ndak beda suaro do kesepakatan nan awak buek tadi. Iya, iya, iya. Baiak dari dalam jorong, baiak dalam suku, baiak dalam nagari. Iya, iya. Itu kan ciek jo suara lembut. Betul, betul. Satu suara awak andaknyo, apa nan keputusan awak basamo tu, ndak dialiah-aliah tagak lai. Baik padusi maupun laki-laki, Mak, ya. Ya, ndak. Ado lo kini istilah api padam puntuang barasok, ndak bitu lai doh. Kini kan ado lo kato pusako nan baru, nan acok lo dipakai-pakai kawan kini, api padam puntuang barasok. Iya. Kato pusako baru apo, Mak? Tu kato pusako baru apo tu, Mak? Iyo, baru ko dipakai-pakai kawan. Oh, itu kan barang lamo juo tu. Amang iyo tu, ya. Iya. Api padam puntuang barasok. Iya, iya, iya. Ketika kesepakatan rapek lah ado. Iya. Ketika kesepakatan kaum lah ado, nah, salah seorang nyeletuk di lua, den sabananyo ka mangecek iko tadi mah, alun jo satuju bana den jo. Iya, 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 iya. Singanga di lua ko labiah angek lah pado duduak di dalam lai. Kadang debat labiah lamo lah pado di dalam ni, Mak, ya. Iyo. Apolai kalau lah tibo di palanta ko tu, ya, Mak? Ha? Aduh, ah. Kalau caro dulu, kok indak palanta bana lah, di congkong rundo. So, Iyo, congkong rundo. Itu jo di tapek-tapek meja tu, ya, Mak, ya? Iyo. Ah, iyolah, Mak. Jadi, itu rasio, ya, Mak, ya. Manga kok nenek moyang makai saciok bak anak ayam, ya. Bukan sakotek, ya, batua tu. Kalau lah gadang ayam tantu, kalau apo, ayam jantan tu bakukuak lah, ya, Mak, ya. Ah, gitu. Nan batino tu kotek-kotek. Ah, kotek, iyo, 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 iyo. Tu mako dipakai ndak ayam deh, Mak, ya. Dipakai anak ayam. Ah, berarti tapek bana apo Mak tu, Mak. Dulu kan urang makai saciok bak ayam je, Mak. Itu kan. Iyo, kan itulah. Jadi batapek bana. Caliak realitanyo, Mak, kalau itu pertanyaannya. Iyo, tantu iyo. Kalau ayam lah gadang, tantu iyo. Saluruh bupati jo wali kota, wakil bupati, nan lah basobok jo Amak. Alun mamakai, masih mamakai saciok bak anak ayam baru. Iyo, iyo, iyo. Tamasuak gubernur nan lah baranti, masih mamakai saciok bak anak ayam. Iyo. Jadi, kondisi itu kan diperparah sabananyo. Tanpa memberikan, sabananyo kalau manuruik awak, kajian-kajian adaik ko dengan saking banyaknyo maruyak kini, mestinyo salah satu kebijakan dari bupati kota itu kan mambuekan langkah-langkah terobosan. Iyo bana serius andaknyo menghadapi fenomena adaik ko lai. Iya, iya. Apolai kini, beberapo hari nan lampau Mamak dapek informasi bahwa adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tu lah masuak ka hukum positif. Itulah diresmikan. Ah, jadi, samantaro awak berkoar jo kulik, berkoar jo, namonyo, jo kamuflase, awak berkoar jo retorika, mambaco-baco pitua, manjabarkan pitua, manjadikan sebuah nilai aksen atau aplikasi ke tengah masyarakat, indak pernah. Ka jadi sia anak cucu awak lai. Iyo, itu makonyo kini, Mak, awak mulai, Mak, mambuka kato pusako, awak jabaran, dipakai beko, Mak. Kan itu, Mak. Iyo. Iyo. Jadilah. Awak sabananyo tu minta tarimo kasih juo, Mak. RRI Padang. Samo-samo. Tapi sungguah pun bitu, penduduk Padang itu, penduduk Sumatera Barat kan 4,5 juta nan di kampuang. Iya, iya, nan lah gadang. Batua. Lai agak sajuta nan mandanga radio awak tu. Iya, iya, iya. Ah, jadi kan nilai jangkauannyo itu kan sangat dilematis itu, tanda petik jadinyo. Batua, batua, batua. Jadi mestinyo kan ado nilai aksen nan dilakukan oleh kepala daerah-kepala daerah. Iya, iya. Lah saking parahnyo kondisi ari kini, awak leha-leha juo. Batua, batua. Bacarito adaik jo baco lip service juo. Batua, batua. Itu nan sangaik amat risaukan gitu. Salah satu contoh, tujuah anak, limo anak, anam anak, ampek anak, itu bisa disekolahkan tinggi-tinggi oleh ayah bundonyo. Ado nan jadi doktor, dokter, ado nan sarjana. Kain bajunyo dilengkapi ayah, babujan bapaneh ka sawah jo ka ladang. Ketika si ayah uzur ndak talok manga-manga lai, si induak uzur ndak talok manga-manga lai, sorang jadinyo nan barampek tu anak kok bisa manyejahterakan induaknyo. Apo pendidikan nan kito pakai ari kini? Tanda petik. Rusaknyo pendidikan rumah tanggo. Lah gaek ayah awak, lah gaek mandeh awak diantaan ka panti jompo. Ka rusak pendidikan, berarti pendidikan, nilai kesantunan, nilai emosional batin antaro anak jo induak ndak terjalin secara baik. Betul. Mungkin maaja anak jo pitih kah? Atau maaja anak jo carito-carito nan lah amak berkoar-koar di YouTube tu kah? Panuah panti jompo di Tanah Datar, panuah panti jompo di Pariaman, urang basuku, Buliah dicek silang. Ndak ado urang nan ndak basuku dalam panti jompo tu doh. Apo yang terjadi nilai pendidikan di awak kini? Iya, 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 iya. Apakah hartanyo lah habih dek mamaknyo? Nyo manjua, nyo manggadai so parangainyo? Kato pusakonyo apo? Takanak saluak palangai, bayangan isi pado kulik, tiok karuik aka manjala. Dijadian pantun adaik. Nan sipaik pangulu jo cadiak pandai, walau batenggang di nan rumik, pantang manggadai jo manjua. Kini manggadai jo manjua tu yang terjadi di beberapa orang pangulu, kan? Iya, iya, iya. Jadi, awak ndak tahulah. Amak ndak tahu. Kadang-kadang kalau manuang-manuang sorang, Amak alah pesimis, Amak. Adaik Minang ko bisa bangkik baliak, pesimis, Amak. Ndak yakin Amak bahwa bisa iko dikembangkan baliak tu. Ndak bisa diterapkan. Butuh wakatu lamo, 15 tahun ndak ka salasai ko doh. Iya, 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 iya. Cubo bayangkan, 19 kabupaten kota. Ditaruh di antaro kabupaten kota tu, bara kacamatannyo? Ado 1000 nagari jo kelurahan, 1000 nagari labiah jo kelurahan. Iya, iya, iya. 1000 nagari, maaja urang agak baduo ciok nagari se, sulik awak mangecekan bahwa kato pusako iko takah ko. Nan biriak-biriak tabang ka samak, arti ka manurun tu. Iya, iya. Dari samak ka halaman batambah turun. Patah sayok tabang baranti tu. Itu pituahnyo dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, warih bajawek sampai kini. Kini sia nan ka mawarihkan iko lai? Sia nan ka mawarihan? Kalau lai panjang jo umua Amak, Amak ka baciloteh jo nyo. Lah 73 kini ah. Iya, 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 iya. Ako indak lai baaka lai. Sia lai ko. Baik, baik. Mestinya ada. Bukan awak ndak yakin bahwa akan punah adaik tu secara 100%, indak. Cuma, samakin tipis pemahaman dari kato pusako. Umpamonyo, kato pusako baralek di rumah gadang. Kini urang baralek di jalan gadang. Kok dipabia dek pangulu tu? Iya, iya, iya. Kok dipabia dek bundo kanduang tu? Memang lai ado bundo kanduang di Sumbar ko apo indak? Palaminan pakaian rumah. Kato pusakonyo bantuak itu. Palaminan itu pakaian rumah. Kini dialiah ka halaman, kok dibiakan sajo gitu. Kan sulik awak tu. Iya, Alam takambang jadi guru tu palaminan pakaian rumah. Barangkali Aditya Baralek mungkin bisa tahu. Alah ado tenda zaman itu. Tenda-tenda mode kini, Mak. Ya. Rasonyo alun lai. Alun lah dah, alun lah. Itulah, Mak. Sia nan marubah ko? Apokoh lai ado bundo kanduang? Bundo kanduangnyo malah galak-galak senyum. Sabanta ko tibo lo kiriman ciek dari Malaysia. Pakaian. Nyo pakai pakaian pangulu. Saluak sajo. Iya, iya, iya. Ka bawahnyo antah-antah. Nyo pakaian salendang lakeknyo bantuak koto gadang. Ka bawahnyo lai kain batiak, kain jao. Batanyo urang Malaysia ka Mak, "Ko lai batua ko, Mak?" Kalau soal pakaian, pakaian saluak lai batua punyo pangulu. Kalau pakaian kain kodeknyo lai batua pakaian urang padusi Minangkabau bakodek. Mungkin impiknyo paralu kito pertanyakan. Nyo lakek kodek tu kan impik ka kida, dari suok ka kida maimpiknyo. Itu paralu kito pertanyakan. Bab itu, Mak, yo karano pakaian dari arato kato pusako, pakaian urang padusi Minangkabau tu babaju kuruang. Ndak itu bajunyo doh. Gabaya mini atau apo pun namonyo, atau long dress namonyo, ndak masuak doh. Baa kok ndak masuak, kato pusakonyo bantuak tu. Kutiko jadi anak gadih, apo kuruangan awak? Tu mangko urang padusi Minangkabau tu babaju kuruang. Iya, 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 iya. Kutiko jadi bini urang, baru balaki, tambah kuruangan ciek lai. Kutiko awak lah punyo cucu lo, tambah lo kuruangan ciek lai. Kutiko jadi bundo kanduang, tambah gadang kuruangan awak. Hal-hal iko sia lai nan ka manjalehkan, Aditya. Terlalu banyak nan ruwet-ruwet amak caliak, nan salah tingkah gitu. Ha, dalam hadis basobok, seandainya terminum aia sadang bajalan, disengaja atau tidak disengaja, sebaiknya engkau muntahkan. Ndak buliah makan sadang bajalan doh. Iya, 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 iya. Kini pailah baralek ka UPI, a bajalan urang makan mah. Undangan tangah 2000, kursi tangah 200-nyo. 1350 lai di ma urang duduak. Tapi dek panjabat, dek kepala daerah-kepala daerah, ko babian sajo. Seolah-olah ko lah tren se. Lah manjadi budaya baru se. Anda pesimis awak dinyo tu. Iya. Nah, mandanga uraian Mamak tadi, Mak, paparan seluruh persoalan tadi. Apakah iko salah satunyo dek saciok bak anak ayam jo sadanciang bak basi tadi ndak tagak lai, Mak? Itu kuncinya. Iya, iya, iya. Mangko Mak cubo mampakambang sangenek tadi. Iya, iya, iya. Lai kah sakato bundo kanduang jo niniak mamak? Kalau lai, tentu tetap palaminan indak di jalan gadang tu, tetap di ateh rumah gadang. Iya, iya, iya. Lai koh satu suara bundo kanduang jo pangulu? Kalau lai, tentu indak bantuak iko kini gitu. Banyak, kalau mancaliak paparan masalah Mak tadi tu lah banyak danciang basi kalua, Mak. Iyo. Harusnyo, Mak, ya. Iyo. Harusnyo lah banyak danciang basi, Mak. Makonyo dahulu kan pernah jo Amak sabuik di radio iko. Terlalu banyak bundo kanduang nan candu bundo kanduang tu kini. Nyo candu manyaruang baju bundo kanduang sajo. Oke. Terlalu banyak pangulu nan candu bagala datuak sajo. Nan isi sawana ndak baisi, lah jajai di dalamnyo, Aditya. Lah jajai. Iya, kalau di ateh namo lai lah. Iya, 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 iya. Iyo, iyo, agak sasak lah, nggak mau nang, Mak. Nah, kini kalau awak cubo, Mak. Ambo raso katiko niniak mamak kito, niniak moyang kito dulu mambuek kato pusako ko kalam. Maksudnyo apo, bastandar kalam, baguru kalam nak, Mak? Iya. Ambo takana iko, Mak. Katiko ado bisa ula, ado pulo tangka, kan gitu. Iya. Nah, kalau ndak salah tu, Mak. Nan jaleh tu si Padiah lah. Uro-uro samo, anu, ulek bulu. Iya, iya, iya. Ulek bulu tu kalau nyo pantak awak, itu kan ditokok ulek bulu tu sampai kalua, isi paruiknyo dilakekan ka nan nyo pantak tadi, kan sanang kan? Iya, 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 itu, Mak, ya. Nah, kini babaliak ka kato pusakonyo ko yo. Iya, apo tu, Mak? Mangabek padi jo daunnyo. Baik. Oh, itu ya. Mangabek padi jo daunnyo. Santa, santa, sapo lah dunsanak awak, baterai amak lamah, amak ambiak cas. Jadi, Mak, jadi, Mak. Yalah. Yalah, sahabat budaya, silahkan, sahabat, kok ado nan gabuang, ko lah, Mak, carito kito malam ini nampak aku. Masalah sadanciang, saciok bak anak ayam, sadanciang bak basi. Lah sampai pulo ka paparan masalah-masalah nan dikemukakan dek Mak Katik kito tadi, tentang realita-realita nan sadang atau nan dicaliak kini ko, ya. Nimel nampak, atau maksudnya ado nan bagabuang di apo, di line telepon, silahkan. Kito akan tunggu Mak Katik, ya. Tapi manjalang Mak Katik siap jo chargernyo, kito tarimo juo lah. Jo ambo dulu bacarito do, uni, apo, sia nan bagabuang, ya. Yolah, di 08116609240. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Utin. Iyo, jadi Mel mah ko? Iyo. Iyo ni Mel. Jadi, sabanta ni Mel di, kini ko ibaratnyo dokter ko sadang ka balakang sabanta jo Pak, ya, jo tukang imbau di meja ni Mel baradapan tu. Tu hanyo kan bak cek Mak Katik tadi, alam takambang dari guru kan itu. Jadi dek dokter, iyo, dek dokter sadang ka balakang, mantari badapi ni Mel dulu. Iyo itu, Mak. Iyo. Ado dosen ambo namonyo dosen Iman lah. Ya. Nyo maaja sejarah Minangkabau. Kalau lah kaujian kan kami ndak mancari di ma. Iya, iya, iya. Ah, ya gitu patang. Lai tahu anda nak. Kalau baliak ka balakang, di muko lah kosong. Iya. Mana capek tibo di balakang tu. Iya, iya, iya. Ah, jadi pituah di jadi betiah lah. Alam takambang jadi guru. Jimaik takambang awak sarjana. Iya, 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 iya. Tu seluruhnyo, Mel, ya. Ah, ya. Iya, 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 iya. Tu kalau istilah kini tu intermezzo mah. Ah, itu. Ah, Mak, ado tu ni, Mel. Ah, tadi kan Mak sabuik, katiko dokter sadang ka balakang, mantari maju ka muko, kan itu. Iya, Mak. Iya. Kini dek dokter lah duduak di kurisi baliak, ah, jo dokter langsung timbul konsultasi lah. Mantari mundur lu. Ah, silakan ni, Mel, langsung ka Mak Katik ni, Mel. Ah. Assalamualaikum, Mak Katik. Waalaikumsalam. Nah, ambo lah mandanga carito Mak Katik dari tadi, mungkin ko. Iya. Dari ma kampuang Ni Mel ko? Bagawek, gayuang basambuik namo Mak Katik, ah. Ya, Ni Mel, ni Mak Katik batanyo, di ma kampuang Ni Mel, cek. Awak kira lah mandi pajaleh. Ah, baliau, Ni Mel kan dia di luak nan tuo, nan bunsu, Ni Mel. Hah? Nan kampuang luak nan bunsu nak? Iyo. Ah, iyo. Baliau ko di Mudiak, Mak, di Mudiak Payakumbuah. Ah. Oh, di Payakumbuah. Ah, itu urang hebat-hebat je adaik sinan. Mak, Mak. Tamasuak Angku Lubuak tu sangaik hebat deh kalau di anu tu. Ah. Di Mudiak. Mudiak, ya. Banyak nan hebat-hebat tu. Hah? Mudiak ma, Mak Katik? Oh, ndak, maksudnyo ado Angku Lubuak di Mudiak tu, kecek Mak Katik. Ha. Ado, ado. Ha. Angku Lubuak Sati di Panang. Ha, ha. Lah kaji sipaik 20, Mak Katik, cako. Ha, ha. Ha. Jadi, Pak, iya, Pak, iya, Pak. Ya, di mana? Ado takana ni, Nel. Oh, awak bacarito, Mak Katik, ya. Iya. Tapi mengarah kepada pertanyaan. Iya, silakan, Nel. Pesan dari Mak Katik. Iya. Nah. Ko istilah Mudiak nak. Nan gantiang bak babi, tiok bak ayam. Rancaknyo di ranah Minang kan baitu. Iya. Dengan budaya alam nan Bak anak ayam. Indah dan era globalisasi teknologi yang maju. Iya. Kini urang pamusin HP Android. Iya. Jadi, HP Android ko digunoan nan elok rancak. Tapi ado yang labiah rancak, Mutiah. Nan laki-laki status bujang. Ah, nan padusi status masih gadis. Terjadi percintaan lewat HP Android. Iya. Sampai melakukan pernikahan baduo. Iya. Dibawa pulang untuk baralek, taunyo iyo basanak ibu. Iya, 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 iya. Caritonyo sagantiang bak babi, satiok bak ayam tibo di bak kecek Mak Katik tadi. Iya, iya. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Iya, iya, iya. Di ma nan adaik lataknyo, di ma sarak lataknyo, kan baitu dek Mak Katik. Iya, iya. Jadi apo nan ka Ni Mel tanyo ni, Ni Mel? Ah, dengan adonyo siaran masalah budaya Minangkabau ko, Iya. supayo generasi berikutnyo bisa menjadikan sebuah pelajaran. Iya. Jadi, ma nan sarak, ma nan adat. Apakah pernikahannyo ko secara agama sah atau secara budaya sajo? Iya, iya, iya. Nah, ko sanak ibu tu, Mutiah, Pak. Iya, iya, iya. Ah, tibo di pangulu, baa carito tu, Mutiah? Soalnyo ko kamanakan dek pangulu. Iya, iya, iya. Oh, baa tu buah pembicaraan itu di nagari, kan? Kamanakan kontan nggak ya? Iyo. Ah, sanak ibu ko, sanak ibu kontan kan, Mel? Iyo. Ah, iyalah. Iya, iya. Jangankan badunsanak kontan. Jangankan badunsanak kontan. Awak Jadi, Mak Katik, santa, santa ni, Mel. Ah, ado Mak Katik di. Ah. Oke ni, Mel. Iya, makasih ni, Mel. Ah. Ya. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Silakan, Mak. Waalaikumsalam. Ha, silakan, Mak. Inel. Ya. Dulu lah pernah kami bahas di Pro 4 tentang kawin sasuku. Dalam tutua guru ka ambo, Ya. Ah, nama Mak ko? Ah, tarima. Oh, Mak. Ah, agak tagaduah sinyal. Guru ka ambo. Iya. Ya. Ya, tagaduah. Ah, ya, silakan, Mak. Dalam tutua guru, awak sapasukuan alun badunsanak sanenek leh. Mungkin sajo tigo nenek, mungkin sajo ampek nenek, atau tujuah nenek dalam sasuku. Awak dulu sapasukuan itu bapaga kayu, bapaga baringin, bapaga batang aia, bapaga jorong lah kiro-kiro. Umpamonyo, dari Batu Gadang sampai ka Karambia Duo, suku Melayu yo, Angku Datuak Malako. Begitu awak sapasukuan baru. Dari Batu Duo sampai ka Baringin Sonsang, suku Tanjuang, Angku Barabanso. Itu sataruihnyo. Setelah suku 22 klub, lah salasai 22, batungkuikan tangan di ateh Al-Quran. Mulai ari kini, kato Angku Datuak Suri Dirajo, kito di bawah payuang nan samo, di bawah pangulu nan samo, di suku nan samo, indak buliah nikah manikahi sampai ka anak cucu kito. Sapakaik? Sapakaik. Baru baelo tangan dari Al-Quran, babacoanlah doa. Antah nama nan tinggi, aponyo, jo piagam Bukik Marapalam. Awak ndak bisa mauji tinggi randahnyo dalam kajian sumpah. Niniak muyang basumpah ateh namo katurunan di bawah payuang nan samo, di bawah suku nan samo. Kalau taragak kawin sapasukuan, kampuang Ninel di Payokumbuah, kawinlah ka suku Pili di Tanah Datar. Tu balain asalnyo tu, ndak bagai tu doh. Buliah kawin sapasukuan, tapi jan indu nan samo. Jan nan samo keasalan. Indu bukan Hindu ya, bukan ha gadang, indu. Asalnyo niniak muyangnyo, keasalannyo. Ha. Kalau itu yang terjadi, di adaik baa, di adaik hanyo sumbang manduduakan urang sumando ketiko terjadi alek kawin. Taruahlah awak kawin lari ka rantau. 15 tahun di rantau pulang, tibo di rumah tu jadi urang sumando urang juo baru. Adiak bini atau kamanakan bini baralek, awak ka manatiang-natiang. Sabagai urang sumando, awak manatiang. Tapi sabagai niniak mamak, awak ka duduak ngamek lo, di ma padan ka dilatakan. Malu ndak sabagai urang sumando urang? Itu mangko sumbang manyusun duduak urang sumando atau sumbang manduduakan urang sumando kalau terjadi kawin sapasukuan. Di ma nyo ka diduduakan? Taruah jadi marapulai baru. Urang maanta pasti manjapuik. Sia nan manjapuik? Urang Tanjuang. Nan maanta urang Tanjuang. Panjang pituahnyo, jan panjang nan lai angku manuruik paisan lah lai ko. Angku badunsanak nyo mah, kamanakan angku nyo. Buluih awak di narambi tu. Jadi, sagalonyo tu serba salah. Di agamo baa salahnyo mambukak sumpah. Niniak muyang basumpah babacoan Fatihah, babacoan doa, ateh namo katurunan sampai ka anak cucu. Di anak cucunyo bukak. Urang kawin sapasukuan di ateh indu nan samo, pasti iduiknyo morat-marit. Ekonomi, atau bacakak taruih sakali 3 hari, sakali 2 hari cakak, atau anaknyo cacat. Kalau kini bahaso urang lah idiot kini. Kalau dulu anak cacat, nan bahaso guru ka amak anak cacat. Ah, nan katigo, nan kaampek, di urang kain basandang, dinyo mungkin nyo pakai sarawa, di urang sarawa bapakai, dinyo mungkin nyo sandang kasudahannyo. Alah awak caliak tahun 74, kawin sapasukuan tu di Padang, itu basandang sarawa ilia jalan. 6 bulan sasudah kawin tu. Jadi, begitu mudaratnyo niniak muyang basumpah, awak tadi lah manyabuik bana gari. Gari itu adalah sebuah belanggu. Awak harus masuak kapado belanggu aturan nan dibuek dek niniak muyang. Kok yo anak cucu buka jo aturan-aturan itu. Ah, di sikolah salah siliknyo. Apo lai kawin sapasukuan? Apo lai kawin badunsanak induak? Iya, iya, iya. Ha. Ado ciek kota, ndak ambo sabuik doh. Laki-laki karajo di kantua. Bahagian, katakanlah samacam kantua bupati atau kantua wali kota tu nyo karajo, ah. Nan padusi, antaro jarak rumah nan padusi jo nan laki-laki ko, mungkin 80 kilo labiah lah. Urang samo mati. Setelah di hari manjawek ijab kabul tu, batanyo nan ayahnyo, si anu, batanyo lo ayah nan padusi, si anu, si anu jo si anu ko baradiak kakak kontan sande saayah ayahnyo. Ah, cuma nan sorang babini arah agak jauah ka pantai barat kena, nan ciek babini arah ka pantai barat ka utaranyo. Ah, urang saayah, adiak ayah badiak kakak kontan. Ah, jawek nenek lamak sajo. Ani, ndak amuah Pak KUA manikahan. Ah, kecek si nenek, akhirnyo ndak jo salasai nenek tu mati je dah. Ah, nikahan sajolah Pak KUA, pado lapeh ka urang, ambo tangguang jawab. Iyo, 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 iyo. Ambo badoso, ambo badoso. Pado lapeh ka urang, dek karano lah pagawai ko kan lapeh ka urang. Iyo, iyo, iyo. Ambiaklah, ambo tangguang jawab. Itulah yang terjadi ketika adaik itu dimain-mainkan. Janlah sampai manjelek-jelekkan adaik. Kalau kecek Uniang tadi, adaik di ma lataknyo, agamo di ma lataknyo. Agamo tu talataknyo di tubuah Uniang nan sadang iduik. Adaik itu talataknyo di tubuah Uniang nan sadang iduik. Ndak babedo tampek lataknyo doh, Niang. Cuma awak salah salamo ko, mamakai ajaran Balando jo atau Singosari. Pacah antaro adaik jo agamo, dek karano kito kalau mahia jo adaik, mahia jo agamo, itu sangat sulik ditaklukkan urang. Adaik Singosari itulah resepnyo. Nyo pacahlah kaum adaik jo kaum agamo supayo kito guyah. Dengan artinyo banyak urang mansinyalir nan Pangkabala tu harimau nan salapan gitu. Tapi manuruik Amak ndak, jan caliak harimau nan salapannyo. Caliaklah perbuatannyo. Adaik jo agamo tu talatak di tubuah nan samo. Cuma caro-caro beko ado nan maaturnyo, ado nan manuruik adaik sabatang panjang, ado nan caro-caro manuruik adaik salingka nagari. Ndak lo sadonyo adaik sabatang panjang doh. Jadi kalau kato dasar adaiknyo pasti adati. Adato bahaso Sanskertanyo. Adati bahaso adaik, bahaso Arabnyo adati, ain, hadatan, hadatun. Ado dalam kalimah, dalam bahasa Al-Quran, bahaso Arab tu. Cuma di awak manjabarkannyo bukan adaik. Ah, itulah kiro-kiro. Ah, barangkali, Mak, ado jo tadi saketek tasirek namo caliak dari apo namo tadi. Ah, mohon maaf kalau ambo lah salah tangkok. Tapi kiro-kiro beko, kalau lah model itu nan tajadi, dima awak latakan adaik awak lai ko, dima sarak awak ka latak lai ko. Ah, itu baa kiro tu, Mak. Aratinyo, lah model itu tajadi di nagari, ya, gitu, ah. Di patariannyo. Ah, kiro-kiro dima latak adaik awak lai, dima latak sarak awak lai. Kalau manuruik Amak, eh. Ya. Iyo harus tabang ambua ka rantau. Iyo, iyo, iyo. Baitaman kampuang, Mak. Hah? Harus baitaman kampuang. Di kampuang je lai baranak awak lah gadang anak awak bisuak. Iya, iya. Tu ka pulangnyo anak urang ka kawin je tu. Hah? Anak sia ka ampah bini? Anak sia nu, eh, hei, induak sia ndak salasai kawinnyo doh. Jo itu lo kau bini. Iya, iya. Paharonyo talalu banyak kalau tetap di kampuang. Iya. Memang pituah adaik ado. Kumuah basasah, baabu bajantiak. Kalau baabu bajantiak tu, kumuah basasah tu ndak bantuak itu doh. Pangulu kok maliang, kito kok maliang, yo bisa. Pangulu, sagalo macam. Tapi kalau untuak kawin sapasukuan, kawin baadiak kakak, tu ndak ado maaf bagi mo doh dek Amak. Iya, iya. Haraman kampuang ko talak tujuah nagari ko. Atau awak di rantau se lai, lah jadi urang baru, anak-anak awak di rantau urang. Iya, jadi baco-baco. Iya, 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 iya. Kalau tingga di kampuang, gadang anak awak bisuak, tarok bakatujuan jo anak kawan lo sakampuang jo awak. Tanyo neneknyo mah, "Kama ka pulang?" "Ka rumah si anu tu, Nek, ah." "Heh, kakian. Ayah sakawin badunsanak, tu awang kaki lo ka pulang." Iya, iya, iya. Iya, iya. Masih sio nak, ndak samo batu tapak awak tu doh. Balain batu tapaknyo tu mah. Jadi, tu kalua lo kato pusako cek lai. Batu tapakan. Iya, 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 iya. Jadilah, Mak. Ko yo nampaknyo yo samakin sengit ko, Mak, tadi. Wakatu awak, Mak, ya, lah tibo di bateh, Mak. Untuk malam kini, awak cubo kunci dulu, saciok bak anak ayam, sadanciang bak basi ko, Mak, eh. Kan tadi misalnyo yang Nimel batanyo kan lah tasabuik dek kito mah. Apokah seluruh fenomena ado kini ko lantaran dek saciok bak anak ayam tadi ndak jalan, dan sadanciang bak basi tadi ndak badanciang basi ko lai. Nah, itu mah. Mungkin basi ko alah balapih jo karet, mungkin jadi tokok ndak danciang tu. Iya, iya, iya. Iyalah, Mak. Jadi, akhirnyo, iya, akhirnyo kecek Ninel tadi, oh, jimaik takambang jadi sarjana. Itulah lamo sangaik tu. Iya, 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 iya. Lah lamo sangaik mindset pikiran mahasiswa ke kampus itu dalam penelitian mahasiswa Mak dari Bosnia, lah lamo sangaik. Nan urang dak picayo diri pai ujian tu, iya, nyo paonyo, nyo tulih-tulih jo jimaik ko, kalau nan padusi, ko nyo sensiang soroknyo saketek, nampak dinyo tulisan sinan. Iya, iya, itulah, iya, nan dibaco-baconyo tu. Tapi baa kiro-kiro, Mak, di pangunci ko saketek, Mak, walaupun baraliah dari topik saketek, Mak. Ya, maaf, bukan apo-apo. Cuman katiko kan alam takambang jadi guru tu kan kato pusako, nak, Mak. Iyo, tu pistua nan paliang tinggi. Nah, di ateh sakali di, katiko itu, katiko itu didampingi jo kato-kato nan, yo, rasonyo ko, manuruik ambo, rasonyo kurang apo, baa awak menyikapi seharusnyo, Mak. Gitu. Kalau untuang so ndak kamanakan ambo, Ninel tadi. Ndak, nyan Nimel sendiri bukan inyo nan nyabuik itu doh. Ko, iyo, masa lalu lo ko, eh. Cuman kan masa lalu. Iyo, cuman kan banyak juo awak danga kini, Mak. Kadang-kadang ya sampai kini kadang-kadang pameo tu tadanga je, Mak. Alam takambang jadi guru, jimaik takambang jadi itu tu ah. Kan gitu. Nah, itu kan seakan-akan manuruik Amak bantuak ko ah. Kaum ibu di Minangkabau hari ini, jo kaum bapak, harus mampobaiki, mampaelok pola pendidikan rumah tanggonyo. Baa mangko dipaelok rumah tanggo? 48 lokal Amak terakhir, digabuang duo lokal manjadi satu, 48. 32 ndak tantu dinyo sukunyo doh, ndak tantu dinyo gala mamaknyo doh. Cubo bayangkan, apo pendidikan yang dipakai ibu-ibu muda di rumah? Dikecek ibu muda, ndak lo lah kuliah, anaknyo lah 18 umuanyo mah. Umua anak se lah 18, lah pai kuliah ka Unand. Iya, iya. Ndak tantu dinyo sukunyo, ndak tantu dinyo gala datuaknyo. Begitu mirisnyo kini, ya. Jadi, manuruik ambo, babaliaklah baliak. Sasek suruik talangkah kumbali, pulangnyo ka balabeh juo. Iya, awak, iya, iya, tradisikan baliak ajaran-ajaran adaik tu nan ma nan elok. Kalau awak masih paham kato tradisi tu biaso, awak biasokan baliak. Nan mah nilai-nilai adaik nan lamo tu awak biasokan baliak untuak mamulainyo. Jan maraso tatingga gitu. Iya, iya. Jan maraso salah, jan maraso jadul. Daripado maaja anak dengan ke mana kamu berlari-lari juga, labiah rancak jo bahaso kamang tu nak, tu balari juang kia. Baa tadi, Mak? Ke mana kamu lari juga, ya, Mak? Iya. Iyalah, Mak, kalau itu, Mak. Ya, cuman kok dapek simbek piriang samba. Iya, cuman kok dapek awak berharap je nak, Mak. Kok dapek nan kato-kato pusako dari nenek moyang kito tu usahlah ditambah-tambahi. Plesetkan. Ah, tu intinyo, usah plesetkan. Sangaik, ayo, sangaik, sangaik jauah apo raso nak, Mak, ya. Kok dikecek durako entah, tapi kok dikecek yang jaleh ndak maragoi nenek moyang lai kan gitu. Ya, kini kan alah banyak lo kini. Ado ciek lain nan diplesetkan urang. Masaklah padi indak rang suak, masaknyo batangkai-tangkai, satangkai indak bananam po. Iya. Kabek sabalik buah sintak, rapek nagari nak maungkai rasio buhua dek nan punyo. Ah, kini diplesetkan urang. Masaklah padi indak rang suak, masaknyo batangkai-tangkai. Iya. Sadonyo indak banarabah. Rapek, kabek sabalik buah sintak, rapeklah urang ka maungkai rasio buhua dek rupiah. Jadi, asa dibayia kini, nan buhua ko tangga. Itu anggapan urang kini tu. Baalah nyo awak manyabuiknyo, kok dapek, iyo janlah dipeleset-pelesetkan nan pituah Minang tu, ah. Iya, iya. Pakailah nan sasungguahnyo tu. Kalau awak masih ka baradaik juo. Iya, iya, iya. Baliaklah baliak. Mohon amak, supayo jan panuah ajo. Karano bak gitu, mancaliak dak, Mak. Karano bak kato urang lah, Mak, kalau katiko ketek taanjo-anjo, tuo tabawa, mudo tabawa, Mak. Lah ketek taanjo-anjo, lah gadang tabawa-bawa, lah tuo tarubah indak, kan mati jadi parangai. Ah, jadi ibaratnyo, yo, kalau lah, ciek lai tantu dicaliak urang ndak lamak, Mak, ah. Kalau lah kato pusako sajo, kato nan dipusakokan nenek moyang, itu nan dipagarahan, kan itu namo, eh. Ah, apo lai? Ah, tantu ka situ lah di Pak, ya. DEL, DLL-nyo. Apo lai DEL, DLL-nyo? Di ma latak muko Minangkabau bako lah, kan itu deh, Mak, ya. Sadang kini se, manuruik Amak, pilah kareh Amak ngecek tadi. Iya, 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 iya. Datuak jo niniak pangmudo kanduang ndak ado Sumatera Barat. Oke. Kan ndak bitu tadi tu. Iya, iya. Kalau adonyo, masa palaminan talatak di alaman? Ya, masa makan sarang tagak awak kini? Iya, iya. Berarti kan ndak ado bundo kanduang tu. Oke lah. Jadi lah, Mak, kalau itu, Mak, mudah-mudahan makin lamo kito mancubo mambuka-buka jo kato pusako ko, makin taraso jo nan harus kito benahi dak, Mak, ya. Yang minimal kecek Mak tadi, Mak, walaupun ndak sampai ka tingkat eksekusi, Mak, tapi lai sampai-sampai jo kaba ko. Mudah-mudahan tasangkuik, lai tasangkuik di tanah kareh ko, Mak, eh. Ciek jo duo. Ah, tu, ah. Ciek jo duo tu. Ah, tu, ah. Lai, tapi kato pituah tu, Mak. Tapi jak tanah kareh apo, Mak? Iyo, untuang tibo dia. Jan tasangkuik ka tanah napa andaknyo. Ah, tu, ah. Tasangkuik. Ah, mudah-mudahan lai tapijak tanah kareh dah, Mak, ya. Ah, lai talangkah ya dia. Jadi lah, Mak, terima kasih banyak, Mak, untuk malam kini. Ah, dan mudah-mudahan minggu-minggu berikutnyo, Mak, lai masih ado kesempatan, lai dibari kekuatan, ya, taruih. Rasonyo minggu berikutnyo Amak di Padang, Mak. Amak caliak lo. Tapi jadwal Amak di Padang, Mak. Ah, tu ah. Basuo kato, insyaallah, Mak. Kalau di Padang, sambil minum. Siap, siap, siap. Jadi, Mak, kalau gitu, Mak, terima kasih banyak dulu, Mak, di. Sampai basuo baliak, Mak, di Patang Pitih Alam Minangkabau berikutnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yalah, sahabat budaya.